posa chedwa apa tikupatsirani zimene wayankhula lero Bon Kalindo akunena kuti tu mzake Kasongo akuti wachita launch chipani chosapanga register. Akunena ndani kuti Kasongo tapangani like, comment komanso subscribe. Bon Kalindo. The DC Zache wa Kasongo amene wakwanisa kuchita launch chipani chake koma chosachita register. Even olo galimoto imene ngati ungaendese panseu galimoto yosachita register, apolisi amakumanga. Chimodzimodzinso akanakhala kuti zimenezi wapangani munthu wina okuti ndi wa opposition, monga mene alilina nkhumwa uja kuchita launch chipani chake koma chosachita register, nthawi zino ali kumaula atamangidwa kale. Chifukwa kuchita launch chipani ndiye kuti kumafunika mafans, amachita solist, amapempha funding. Ndiye kuti funding imene imapemphedwa yeya imapempheredwa ya chinthu chimene chokuti chosachita register. That is a criminal offense. Munthu amayenera kumangidwa. Apa ndi pamene mungaziwe kunena kuti boma likuyendesedwa ndi mamafia, Akasongo okhaokha, manjanjawidi amene akuganizira za iwo koma sakuganizira za Malawi. Ziko la vunda kopsa kuvunda kwa amene amandida ine ndilipo ndipo zimakupweteka kwambiri ukamva mawu anga. Usataye nthawi yako kulimbana ndi ine. Nthawi ino ndi nthawi ya action, si nthawi yokuti uzilimbana ndi ine ungotaya nthawi yako. Lero tikambirana kwambiri nkhani za maufiti zimene zikuchitika muzipani zosiyana-siyana, maufiti komanso nkhaza komanso kuchitirana kaduka muzipani zosiyana-siyana kuno ku Malawi. Komanso titanthauzira mawu onena kuti boma ndi lomweri, wina afune asafune boma ndi lomweri. Komanso titanthauziranso mawu aja akunena kuti wina afune asafune tigwirisa ntchito si matematiki. Komanso lembani zimene mukufuna kuti mukaone mu system kapena mu voters roll. Koma tisanapite kumeneko ndikufuna ndikutengereni abale anga kunchewu kumulangeni, ndikulandireni apolisi nonse amene mwafika dzulo ku Mulangeni Training College ya apolisi, amene cholinga chanu nchonena kuti muphunzira ndithu tactics okuti muachitire treat anthu makamaka a opposition nthawi ya zisankho. Choncho tikulandireni inu apolisi amene mwatengedwa atatu station ina iliyonse, and free quarters ya anthu onse osakhaso free quarters onse amene achewa okhaokha amene afika dzulo ku Mulangeni kunchewu kuti aphunzisane, auzane kaombedwe ka mfuti. Kodi mfuti imene tingaombe nthawi ya chisankho ndi anthu wanji, andi anthu akamavutisa kuti zosatira sanakhutisidwe nazo tiyapange motani. Chimodzimodzinso kuwame nako achita kuwagulira pakana magalimoto a new one, achita ku zimagalimoto zoopsa za new one. Nakonso kusalipa uko kuli training ya ame yokuti azaone kuti kodi nthawi ya chisankho azachita manage bwanji, azateteza bwanji boma iliri. Anthu omvesa chisoni, ma institutions awiri akuno ku Malawi, polisi, ame, anthu ake omvesa chisoni azatenge, amene masalaries awo ndi omvesa chisoni, nyumba zawo zomvesa chisoni, ana awo amachita kumagona m'matoileti. Lero ali bize kubakira mediocrity, kubakira msogoleri wokuti walephera kale. Ndipo olo nitakhala kuti olo msogoleriyo ndine mwinaso ndikhuza kuchita bwino. Ndipo olo tikamufanizaso mwina amene anachitira perform Mai Joyce Banda, mkazi tu mkazi, kuchita kumamuposa ni ma percentage ochuluka kwambiri. Kumanena kuti ma Joyce Banda oja akuluakulu osamamuseweresa. Joyce Banda ndi katundu, Joyce Banda ndi mitunda ina, amaoja ndi nzimayi and a half. Akuchita kumposa mamuna mmene akuchitira perform.
So inu anthu akupolisi, akuluakulu akupolisi komanso ame, you are so pathetic. And zonse zimene ma tactics wonse amene mwagwirizana okhuzana ndi mmene muzachitire handle zisankho kuphatikiza ku judiciary zonse zatipezatu. Mukamapangana muziziwa kuti pamene mukupanganapo paliso anthu ena amene akuona maso awo komanso akumva makutu awo amenenso ena sizikuwasangalatsa poganizira kunena kuti ziko ili ndi a democracy. Choncho Amalawi ziwani kunena kuti apolisi ochuluka kwambiri ziko lonse apita kuja kumatchedwa ku Mulangeni ndipo afika zulo ku training imene atakaphunzitsidwe ma tactics osiyanasiyana, njira zokuti athanirane ndi opposition komanso Amalawi kuti akhala kunena kuti kuli mademo. Chifukwa chisankho ichi nakuwuzani kale kuti ino a opposition samalirani, chisankho ichi si chisankho iyayi koma apangana kale. Tikachoka pamene patisanayambe nkhani zathu zazikulu ndikutengereninso ku Nkhotakota Central. Inu musayiwalire kunena kuti MCP ili pawiri, kuli makampu osiyanasiyana. Ndiye lero kuli masankho achipulula primary paja pamachedwa pa Nkhotakota Central. Ndipo ndafuna ndikuwuzeni kuti ngakhale zisankho sizinachitike koma owina wapezeka kale. Maloto amene nalotawo ndatha kumuona mzimayi wina amene ali ndi mphamvu kwambiri, nzache wa timu imeneyo ya anthu amene akukonzekera ulendo wawo wa 2030. Ali mu timu imeneyo, wasankhidwa kale masankho asanachitike. Inu mukumuziwa mzimayi ameneyo, anali uja ojijirika kwambiri ku chipani cha DPP ndipo adachoka. Lero amusankha kale zisankho zisanachitike. Ndipo mmaloto maona zina lina lotchedwa ngati khandi kazizi kazizira khandi ndani khaya kumeneko ameneyo angozitayisa nthawi chifukwa anzathuwo amusankha kale nzimayiyo ati abwerese kusintha, abwerese kuonesa ngati akuchita add color value kuchipani makamaka pamene akukonzekera zisankho za 2025 chisankho cha mu September. Choncho iwe kazizi kumene koko kumene uliko uziwe kuti akupota kale akupota kale. Kodi tungati simukhala mu timu imene iyi ya anzathu imeneyi anzanga aine simungawine yayi zisankho zimenezi akung'ambani kale. Izinso zikuchitikaso muzipani zosiyanasiyana ngati mene kulili ku DPP. And a DPP mukuyenera musamale kwambiri makamaka ku Eastern Region kumene anthu ambiri ngati kumachinga akuchita resign, kumangochi anthu akuchita resign. Iyi ndi warning sign, a danger warning sign. Nanena kuti ngati simuchita handle ma primaries anu bwino inu azipani, anthu ambiri ayima independent chifukwa vuto lake muli ndi anthu amene mwaatenga kale, mwaabereka kale. Kufika size yomasintha ma area zizosatira zache muzaziona pa 16 pano chifukwa anthu ambiri azayima independent. Nkhani zazikulu zathu za lero ni nkhani za ufiti makamaka mu chipani cha MCP. Ndamva chisoni kunena kuti Sing'anga wina wa kumakanjira anandiyimbira foni kunena kuti mupitise kwa profeti akampempherere chifukwa watopa ndi kulandira mafoto ama ministers, watopa ndi kulandira ndalama za minister wina amene akumuchita force kuti aaphe mmasenga azinzache. Ndipo iye wakhala kupanga zimenezi osakhala kufuna ayi koma akumukakamiza ndi akufuna kuti alape. Kumadabwa kuti kodi usogoleri umafika nawo pamenepa, mtima ofuna udindo mwafika nawo pamenepa. Kodi muzakhala msogoleri wa mtundu wanji nanga mutakhala kuti Mulungu wakupasani upresident ndiye muzapha dziko lonse linotu panopa anzanu mukufuna muwaphe kuwapangira masenga
mutayesa njira zowamasulira matayala amagalimoto, mutayesa kuwatumizira mphezi, koma zonsezo zakanika. Kufuna kuwapha pakati pa usiku kuti agone akuyendesa galimoto, kumapempherera mutavula, kumathirira mankhwala nsembe ncholinga kuti anzanuwo apange ngozi. Ndiye izi zalephereka. Apa mwakatenga pakana mafoto a anzanu awiri kuwapitisa kumakanjira kuja mmapita ndi anyamata anu kuja kuti munthu anzanu amene wa apite. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo iwe si kumene uliko, komanso emu kumene uliko, ndikunena ti iwe si wa mu MCP, komanso iwe emu minister winanso wa mu MCP. Musamale kwambiri mukamacheza, si aliyese ucheza naye ali nzanu. Anzanu enawo ndi opsa, akufuna akupitiseni chifukwa akuoneka ngati ati mmene akuonera akuona kuti iniyo a president akukusiyirirani, akukusekererani. Ndipo mbiri yache ndi zina acheramba kufoka pamaso pa president. President sakumukonda ngati kale, ndi akufuna akuzimiseni. Iwe si ndi emu, musamale kwambiri. Tikunena ti ku MCP kumeneko kuli chigawenga china, munthu wina wamphamvu amene akuzitenga ngati dolo ndi akufuna apitise azinzache, kuwathirira mankhwala mkati, kutumiza anthu kupita m'maofesi kukasiya pansi pa mpando mankhwala, even mu parliament, kupanga china chilichonse kuti nzawoyo apite, kumuyitana dala ku msonkhano kunena kuti akangomuyimisa pamene atazilankhula kuwapasa anthu moni angokhala ngati wagwidwa ndi heart attack kapena BP yashuta, ulendo ukhale omwewo. Ndiye singa ngati wakumakanjira ati watopa akufuna ati apite kwa profeti. Ndiye akundipempha ine kuti ndimutumize kapena ndimusonyeze kwa profeti wabwino ampempherere. Kutero kwa mafoto ama ministers ali kumeneko, mafoto ama opponents ali kumeneko. Kodi tundale ku Malawi ndi satanic, anthu ambiri wa musaone. Even imene ali ni ma president wa amasambiridwa mankhwala. Inu simadaba kuti president ndi president akulephera kupanga decision, kumangobwebweta yekha umwango ziwiratu kuti amene oni mankhwala anthu akumusambira. Anthu twamazuka tufiriko logo AM kapena 12 koloko ndikumazungulira mu town mwali maliseche, kumazungulira constituency yonse ali maliseche. Chofuna ati achite return udindo, komanso azikondedwa kwambiri ndi president. Ngati kuli munthu amene amasambiridwa mankhwala ndi president, even oloma president azipani zinazi amasambiridwa so mankhwala ncholinga kuti azikonda certain individuals. Ufiti ulipo kunja kuno, kungoti mwina anthu ophunzira, chifukwa cha kuphunzira kwanu mmayamba kumaphwekesa, kumaona ngati ufiti ati ndi zinthu zamakolo za kale kale. Ufiti uliko, musatenge kuphunzira kwanu ndikumaphwekesa, ayi, koma ufiti uliko. Andi ngati kuli chipani chimene anthu ati aphane ndi chipani cha MCP, kumene kuja anthu aphana mmasenga, anthu aphana physically, anthu aphana musataniki chifukwa cha maudindo. Choncho achimwene ndimafuna ndikupempheni kunena kuti chimene musazapange paziko lino ndikupha azanu, kupha munthu, chuma chophera munthu sumakhala nacho mwamtendere. Pangani mmene wapangira ngati bodyguard wa Traore, president wa ku Burkina Faso. Bodyguard yache analandira ndalama ma-billions kuchokera kwa anthu akunja kuti amuphe bwana wache. Akanakhalatu ena inu aku Malawi kunoko mutamupha kale president wanu kapena bwana wanu ndicholinga kuti mutenge chuma, koma bodyguard anazifusa kuti kodi ineyo ndikamupha president amene mtima mwanga ndizakhala conscience yanga izakhala very clear. Kodi akunena kuti anditengera akandisiye kunja maiko akunja ndikanjoyako kumeneko ndikakhala munthu wamtendere. So zimene mukupanga inu andale kufuna kumaphana mmasenga, kufuna kumapitisana nzanu nthawi isana kwane, kumapanga ziwembu zofuna kumamasulirana magalimoto, matayala, ncholinga kuti nzanu aende ulendo wache wa fast. Zimene zimuzaziona ndipo Mulungu sanga zilole over my dead body. Chocho ndikuchenjeze iwe emu
ati iwe wachuka kwambiri, komanso iwe C ati wachuka kwambiri, ati mukwaposa chimwenewo, mukwaposa anzathuwo akufuna akupitiseni. Nde mafoto anu to ali kumakanjira, mafoto anu, foto ya M ndi foto ya C ili kumakanjira kwa Sing'anga ati akung'ambeni ni mphenzi, kapena iya akupangeni ni nyesi, iya akukokeni mtima wanu. Koma ndale zafikapo, ndale hey, awene choncho achimwene samalani, chifukwa aliyesetu azafa. Pamene mukuganiza zokuti muziyapha anzanu, inunso muzafa. Kani yomaliza siku la lero mu DC ndi chenjezo limene ndikuchenjeza kwa inu a opposition, kunena kuti mukamva mawu onena kuti boma ndi lomweri palibe kusintha, muziwe kuti anthu abera kale. Mukamva kunena kuti ifeyo tigwirisa ntchito mathematics ndipo palibepo auditing, choncho inu amene mukufuna kuti mudziwe zimene zili menemu, mulembe kuti mukufuna mukaonemo chani, muziwe kuti pamenepo pavuta. Ndikufuna ndikupempheni inuyo a opposition nonse kunena kuti chonde musalole mathematics. Mukangolola mathematics muziwe kuti inu chanu palibe. Zimene zikuchita kuoneseratu kunena kuti anthu aja anavota kale, akungodikira sikulo. Ndipo izi mukuyenera muziwe, anthu amene amakhala ni ma secret meetings ali ni malo awo amene amakakumana kumeneko, ndipo anavota kale, anapanga china chilichonse. Kodi tikamanena kuti system imene itu ndi ya Mozambique, system imene ndi ya Zimbabwe, system imene ndi ya Kenya, musaone ngati zocheza, muzalira a opposition. Ndakuwuzani mochuluka, mulembere makalata ku America, mulembere makalata ku Mabungwe, ndipo mupange mgwirizano wa daladala. Ziko pasogolo zofuna zanu mbuyo. Ngati simpanga zimenezo muzalira. Mawu aja akamakuuza ndikunena kuti boma ndi lomweri, wina afune asafune, ndipo ife tiwina. Wawinisa ndi ndani, wavotera ndi ndani, ndi pamene mungaziwe kunena kuti nkhobwe si nyemba. Anthu awa apangana zinthu zoopsa, ndipo musalerekeze. Pali ena ache oyerekedwa aku opposition amapanga zinthu ngati atikani madolo, manena kuti ize yemweyo anagona nazo panja. Musamale kwambiri a opposition, musamale koopsa, osalola. Kodi tu imene yayambika itu ni nkhondo, akufuna abwerese nkhondo. Pacha Chakwera ananenapo kale kuti azachita shed blood. Izizi akufuna ayambise nkhondo m'Malawi muno. Mpangira kuti nkhondo simukuiziwa. Koma taafuseni ma Burundi amene mmacheza ndi ma Burundi, taafuseni anthu aku Rwanda amene mmacheza ndi anthu aku Rwanda. Mungu afusa kuti kodi nkhondo ndi chani? Kapena inu amene muli m'maboda, taafuseni anthu aku Mozambique, kodi tu nkhondo palibe kuyikana ni m'bale wache. Umamusiya mwana, umasiya china chilichonse nkhondo. Mukamazuza ma Burundi mukamazuza anthu aku Rwanda, nimakumvera ni chisoni kwambiri. Chifukwa siku lina muno m'Malawi anthuso azathamanga. Muzathamangira kongo ku Rwandako, muzathamangira kongo ku Burundiko. Choncho mukamazuza ana inyache ndikumabera zinthu zawo, muziwe kuti siku lina inunso muzakumana nazo. Bone Kalindo osaiwala mademu alipo posachedwa, ndipo tilengeza wiki yache yomwe ino. From Jeza Village TM Mabuka Box 76 Mulanje Malawi. Kodi mademu ndi achani? Tikufuna kuti meki isatitole, meki isatenge zisankho zingati ndi za amawo. Box 76 Mulanje, Southern Africa.